Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí onorar bái Abdul Hái, Aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 21 tarík November 2025, aijjar hóbor óilde, ziín niki Rohingya ókkolor kemp asé, iínor mazé oin ókkol dóredde iín odda UN General Assembly mazé resolution ókkol fas goijjé dé híin ar Gambia torfóttun Rohingyar kesor babote hotá hoiyé dé iín odda Malaysia mazé foóñic óiye dé Rohingya híinore sáza mokoror goijjé dé híin ar aijja beca beci endilla bidecitta ókkol dóijje dé iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziín Bormar jenosaidor zulumore bordac gorí nofariyóre Bangladecor mazé sára loiyé dé Rohingya hítarar kemor mazé goto hailla 20 taríkor din alok alok diyan zagar mazé oin dóijje dé héndilla diyan mabala óiye dé híyanor hóbor faa giyé. Ar endilla cúana thaim ar thánda thaimor mazé ziín oinor mosibot ókkol asé iín baribó dé yíanor Rohingya ókkolor torfóttun sinta gorédde yíanore dahá za. Foila ek lombor mazé ziyán Kutupalongor Refugee Camp 2W asé dé yíanor bolok D14 asé dé híyanor mazé fuañitta 3 bazi, 3:30 bazi ekkada oin dóijje zibá Abdu Cukkuror zi, zibar nam Rohima Khatu, ar uggúa Basa Miyar fua 50 bosór, íta ar uggúa Cómsu Alom hoóde ítarar góror mazé, diyan foijjonto góror mazé oforiso manúic ezzone oin dórai donor zoriya oin dóri sáf goríyore borbad giyégoi furi. Ehá oin dóijje dé hé thaim híbar mazé ziín femili ókkol asé ítara gúmot accíl, kintu oinor malumat foonor baade duniyanottún manúic boçór gorí niyoliyóre dhákor manúic ókkol asé dé ítara berai surai dóriyóre oin niyai faijjé, kintu ekzonor nuksan no, góror bútore cisbis ziín asé iín hótom óigiyoi buli hoiyóre yó hoiyé. Baade ziín manúic ókkol gúm zade thaim asé iínor mazé becadiya endilla ducmon ókkole aiyóre furai de hoódde yíanore yó zana giyé. Dusára nomboror mazé ziyán niki Zamtuli kemp 15 asé dé yíanor dinor duijja 2 bazi bolok G1 ziyán niki asé yíanottún Abdussalamor ziyán niki baca asé yíanor mazé atikka oin dóriyóre furi giyégoi, dhákor dhukor ziín baca ókkol asé iínor mazé farai nofaré, manúic ókkole zaiyóre cúndor gorí oin mili zuliyóre niyaibolla modot goijjé hoódde yíanore yó zana giyé. Ar héçe honókkada nuksan no, kintu baca ziyán asé yían furi sái giyé hoódde yíanore yó endilla Bangladecor hóborottún zana giyé. Ar endilla cíkkailla thaim baade cúana mousumor thaimor mazé Rohingya koumor ziín baca ókkol asé iín fottí bosór bosór yáto atikka oin dórer yáto sai sitiyóre fozzat foida goríbolla buliyóre nizor ducmon bani nizor koumor gór ókkol furai diye yáto endilla oinno ejen ókkolor zimmadar ókkole endilla furai diye abar endilla hoiyóre kemottún Rohingya ókkole hoódde yíanore yó dahá za. Ehá goto hailla zibá niki UN General Assembly asé, ibár third committee zibá niki meeting asé, ibár torfóttun uggúa resolution Rohingyar mabola, da Bormar mabola ar oinno hom abadi asé dé ítarar mabolar babote ekkada resolution fas goijjé, ziyánor mazé yar age goijjíl de híin ódode asé, éçe bútore Ruáingga koum ziín niki asé, ítara izzotor sáte, hefazotor sáte nizor górot Arkanot wafes zai faron, yián tarar faisala. Eha resolution ibáre sponsor goijjé de Organization of Islamic Cooperation, OIC, European Union, EU, baade aró endilla 105án foijjonto dece miliyóre resolution yiánoré co-sponsor gorí fas goijjé Amerikar New Yorkot UN General Assemblyr headquarterottún fas goijjé hoódde yiánoré yó zana giyé. Bosór bosór 2017 lótiyoré endilla resolution ekkada ekkada fas goré, ziín Ruáingga koumoré genocide crime ókkol goijjé ana finar modot faibolla adda duniya thíyar torfottún mili zuliyoré mamala yiánoré hál goríbolla buliyóre, hás goríyoré zulumor zoriya dhákor dec ókkol asé de éçe Ruáingga ókkol faraiyé de iínoré modot goríbolla buliyóre duniyattún fáisala ókkol goilleyó aijja 8 bosór foijjonto fáisala gorát asé, honókkadar notija maré nuaiyé, aró din bodin Ruáingga ókkol duk far, ar hána fina faibar adda endilla acá nái, uácca moribár endilla rasta maré dahá za. Eha ziín niki resolution fas goijjé yiánoré yó Bangladecór ziín delegation asé itarar torfottún, hás gorí Bangladecór ambassadoror torfottún cúkuriya goijjé, kintu endilla resolution fas goríleyó 8 bosór foijjonto óigiyoi goi de honókkada wafes zaibar rasta dahá no zadde yiánolla ocánti yó daháiye de yiánoré yó zana giyé. Eha 13 lak foijjonto Ruáingga ziín niki Bangladecór maré sára loiyé, itarálla buliyóre ar lagatar sára dibar añárattún eddur cókti nái, yiánolla buliyóre repatriationor hamor maré duniya thíyaye mili zuliyóre añáráre bol do endilla hoiyóre Bangladecór torfottún dorhas goijjé. Baade goto hailla ódode ziyán niki Gambiyar hókumot asé, itarar representative UN or maré asé de itarar torfottún ódode uggúa special hísafe boyan diyé de héçe Ruáingga koumor uore genocide óiye, ar genocide óiye de híyan Gambiyaye biccác goré, yíanolla buliyóre Bormaye genocide convention zibá niki asé, ibáre báinge de híyanolla buliyóre 2019 or maré Gambiyaye bisar diyé, baade duní mikkáttun hotábattára fúinne, baade ICJ r torfóttun provisional measure sairgán fas goijjé, kintu Bormaye héndilla arekbar no fán kéyal rakíbo ar no goríbo buli hoi Gambiyare wada dileyó provisional measure ziín ICJ court or torfóttun order goijjé, iínoré yó ódode sóiyi sáte falon goijjé de dahá no zar, eén hoiyóre Gambiyar ambassador or torfóttun hoiyé. Fúañti fúañti Gambiyare kéngua goijjé de híyanor maré yó Gambiyaye ziti faijjé. Ar 12 tarík Januari 2026 or din zibá niki merit hearing asé, yáni court or ekkán fáisala nama ziyán asé, yíanoré goríbar endilla tarík mokoror goijjé, eén hoiyóre Gambiyar ambassador or torfóttun hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ar ítara hoódde añáráre OIC r torfóttun endilla bol donor zoriya nizor gín nize théngor uore tíyai Gambiyar hókumotor torfóttun Bormalla buliyóre bisar diyé de. Ar yíanor maré beggúninor zimmadari ar 11wán foijjonto dec añárar loi miliyóre ham gorér, aró baki state member asé de ítarattúno zimmadari adai gorónnan foroz buli hoiyóre yó Gambiyar ambassador or torfóttun hoiyé, kiyólla din mozlum ókkol asé, ítarare hámaká insáf diya foribó de yíanolla buli hoiyóre Gambiyar ambassador or torfóttun hoiyé. Eha ze Ruáingga gín niki nizor janor forba no goríyoré, nizor ze kessú asé hé kessú besiyóre Malaysia maré doriyar sófor loiyóre zargói de endilla becá beci asé, ar hítarar zindigi bála óibar acá loiyóre endilla nizor janor edda forba no gorí becá beci Ruáingga ókkol bot loiyóre Malaysia zar, Endilla yiántu 303 zon foijjonto Ruáingga ziín buth loiyóre giyé, abar híinoré gura buthor mazé borak gorí cót cót goríyoré fargarái diyé. Ar héndilla buth híin dufonor zoriya becá-becí Ruáingga héndilla dhufi giyé goi bosbana 14 zon, kessúye hoódde 19 zon, héndilla héndilla basai faijjé dé, héndilla hoór. Baade ziín héndilla basai faijjé dé 14 zon, héttun 11 zonor hélaf ziín Malaysiar court asé, courtor mazé case file goijjé hoódde yiánoré zana giyé. Ar ziín Malaysiar hókumot asé, ítara héndilla 70 zon foijjonto manúic ziín honó document sára aiccé, ítara hás goríyoré Bormar Ruáingga ókkol ziíne Malaysiar mazé buth loiyóre aiccé, ar hítarar hélaf añárar torfóttun case file goijjí, ziínot tarár boc kessú 17 bosórottún 43 bosór foijjonto héndilla boc ola asé, ar tará honó ekkán kanuni document sára, ziyán niki Malaysiar Langkawi buli hoiyóre asé, yiánor mazé aiccé dé yiánolla buliyóre añárar torfóttun case file goijjí. Ar Langkawir police chief zibá Khairul Azhar Nuruddin óde ibár torfóttun AP News ore hoiyé dé, añára tarár hélaf charge sheet ziín niki diyé, iínoré courtor mazé foijjí, kintu tará ziín hosúrbon asé, hítarar hélaf ki case file goijjé dé yiánoré no buzé, yiánolla buliyóre case yiánoré Decemberor 21 tarík mazé arekbar courtor mazé fúnibo, ar fúnibar cómot mazé taráre buzái doiya entezam goríbolla buliyóre, tarár hélaf ki case ódde, tará ki hosúri goijjé dé, iínoré taráre buzái dibolla, Ruáingga hotá zane dé héndilla manúic buzái doiya aníbolla buliyóre Decemberor 21 tarík foijjonto mamela yiánoré tiyagarái. Ehón óde tarár hélaf ziín niki elzam lagaiyé híin sóbut ódde óite gile courtor torfóttun ítarar hélaf yáni 10,000 ringgit thiañ héndilla jurmana mari fare, baade 5 bosór ziyól mari fare, yáto dunígin mari fare, yáto héndilla tará ziín niki sóuwan foijjonto stroke zibá kanun asé, ibá mutabek óibo. Ar Ruáingga koum hítara honó gunári híbaye di no faribó, yiánolla buliyó taráttu ziyól haçon baade mootor kuattún basiyóre taráttun ziyól haça forer, areggúa dhabol sáza boni giyé goi dé, yiánoré yó zana giyé. Ar zentará niki doriyar mure mori giyé goi, ítara sázattún baiccé eén hoiyóre Ruáingga ókkolé hoódde yiánoré yó zana giyé. Abar goto hailla ziyán niki Malaysiar Pahang State, Cameron Highland ziyán niki asé, yiánor mazé ek dinor bútore Bormar decítta 175 zon foijjonto dóijje, ar kulahale 468 zon foijjonto dóijje dé, ettún 175 zon Bormar decítta buli hoiyóre yó hoódde dahá giyé. Ehá, ziín dóijje dé hítara honó document sára 468 zon, ziínor mazé 175 zon foijjonto Bormar decítta, Bangladecí 174 zon, Indonesiar 67 zon, baade Nepalor 20 zon buli hoiyóre Malaysiar immigrationor torfóttun hoiyé dé dahá giyé. Ar 20 taríkka ziyán niki Cameron Highland buli hoi asé dé, yiánor mazé immigration department asé dé, ítara ar fulic mili zuliyóre bidecítta ziín niki asé, ítararé dóribolla decítta ókkol, decór pablik ókkolé cíkayot gorónor zoriya 1886 zon foijjonto sáik goríyoré honó document sára dóra foijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar tará hás goríyoré lorasora goríbolla buliyóre honó document sára héndilla ham gorér. Ar hítara ziín niki hás harbar ókkol hás goríyoré tará códori ókkol baade bildingor mazé ham goré dé, hák kosu bese dé, ar héndilla hák kosu fúça dé, héndilla kétir mazé ham goré dé, héndilla ziín manúic ókkol asé ítara ham goré dé híinoré ziín decítta pablik Malaysian asé ítarar torfóttun hókumotoré complain gorónor zoriya añára complain híinoré loiyóre ítararé dóijje ar kanuni torika loiyóre action luwa zaibou buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Zeçé zaibo zoggói, ze Ruáingga gin niki endilla Bormár mare nogosé, endilla duniyai thíyaiyó nogosé, ze fuaware nizor bafe nogosé, e fuaware duniyai yó nogosé de yían beca beci practically dahá zadde. Yíanolla agottú nizor zomin hámoka mozbutir sáte dóri lowa foribó, ar nizor zominolla mehénnot gorónottún aró oinno mikká don bála no, agottún oinno mikká nodáiyoré, ze kessú asé hé kessú nofaillé ar báittú modot loiyoré nizor zominolla kucíc gorónnan beca beci zoruri de, yíanoré dahá zar. Héndilla zodi nogoré dóite gilé Ruáingga koumor lac ókkol, jan ókkol kessú doriyaiye háibo, kessú faáre háibo, kessú Mog bagiye háibo, kessú militariye háibo, yáto kessú oinno decór ziyólhanar mare góci góciyoré zindigi hótom ói zaibógoi. Tará yó honókkada rasta bála nofaibó, ar bafmaye yó taráttu honókkada faida nofaibó. Tarár sinta tará zaibógoi, bafmar sinta bafmattú táibo, ar honókkada azadi nofaiyóre manúic hín sintar mare zindigi hótom ói zaibó de yíanolla bóliyoré, agottú nizor zominolla, nizor górolla bóliyoré, hár uggúa báiyainde kucíc goríba bóli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gin saiyó de yíanolla bóliyoré beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde gilé añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gilé share goríba bóli acá gorír. Honókkada golti óiye de óite gilé comment gorí lekíyoré hoibá bóli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.